bonan tagon. Mi estas babelismo kaj hodiaŭ mi ludas denove Lost Castle. Mi fakte volis hodiaŭ ludi Armelo, kiun mi ludis en aprilo de ĉi tiu jaro. Sed ŝajne okazis kelkaj ĝisdatiĝoj kaj pro tio nun mia antaŭa ludado ne plu estas ne plu ekzistas fakte, do mi ne povis daŭrigi tiun. Do mi bedaŭrinde mi ne povos fini tion. Ok, do mi tamen povas daŭre ludi ĉi tiun. Kaj ŝajne mi nu mi ne havas animojn, do mi ne povas fari ion ajn ĉi tie, do mi mi daŭrigu. Kaj jen mi estas ŝajne ĉifoje mi estas pafarkisto. Mi devas memori la butonojn iomete. Oh, yes, for por pafi. Kuo. Oh, kuo es. Oh, yes, mi memoras. Las foje mi ne rimarkis ke kuo estas speciala atako kiu mi povas fari. Ankaŭ mi povas fari oh, yes, vo por fari specialan atakon. Okay, bone. Do nun mi memoras. Kaj ĉi tiu. Oh, jen. Estas tiu bastono kiu donas nefiniajn pomojn, sed mi pensas ke mi volas mi devas daŭre klaki ĝin. Okay, premi tiun botonon. Sed mi volas provi ĉi tiun paparkon, mi pensas. Do mi uzu kuon kiam mi volas. Oh, jes, kaj mi plibonigis ĉi tiun venon pasintfoje porque pro kiu mi nun povas havi du gastojn de la komenco. Mi trovas kelkajn manĝaĵojn kaj bumerangon kaj iom da mono kaj pli da pomoj. Kion vi havas por mi? Ok, pocion kun nekonata efiko. Mi forgesis detrui tiujn tiun tablon kaj diablo. Kaj la tria pafo kreas fakte tri sagojn samtempe. Ok, jes, mi memoras ke ili la malamikoj bezonas sufiĉe multe da pafoj antaŭ ol morti. Ĉu mi povas ĉiam fari ĉi tiun specialan atakon per kuo? Mi ne scias. Ok, mi atentu iomete. Kaj kiel mi povis... Oh jes, per X-o kaj S-o mi povas elekti aĵon. Kaj kiel mi povas uzi ĝin, ĉu per E? Ne, per... Go? Ne? Ok, do tion mi eble devas kontroli momente. Estas... Ah, ro. Ok. Bone, do mi volas manĝi iomete. Bonege. Kaj, oh jes. Oh, mi povas allogi ilin al tiu ĉi. estas... Au. Au. Nu, falaĵo. Kio falas? Ok, do mi povas fakte eble eviti malamikojn per ĉi tiu speciala atako, ĉar mi saltas aŭ mi estas nu pro la forto de mia atako mi iras malantaŭen iomete. Tio povas esti bone. Ok, estas kelkaj moneroj ĉi tie kaj kio estas en la kesto? Pli da pomoj kaj bumerango. Fakte mi volas manĝi pomojn denove. Eble tiun bananon baldaŭ. Do nun mi povas iri en du direktoj se kaj mi scias ke se mi elektas unu mi ne plu povas reveni, sed mi ne scias kio estas mi vere neniel povas scii kio estas la plej bona elekto, do mi simple elektas norde. Aŭ jes, mi estas morta, bone.
Ah, jen estas... Ups... Granda malamiko, mi di... volis diri, sed... mi tute maltrafis tiun per miai... sagoi... de mia... speciala atako, sed mi jam povas denove fari tion. Mi memoru, ke mi ofte povas fari tiun specialan atakan. Yes, ĉi tiu estas unu el la ludoj, kiuj mi... ege volis... ludi... kun aliuloj. Char, no es así un charma, sed mi pensas que mi rapide enuichas pritio prigi se mi tiam nur lulus sole. Do, Ok. Bien. Ok, do tial mi pensis ke eble se mi ludus ĝin kun iu mi ne tial rapide havus tiun problemon. Se nu ankoraŭ mi ne estas mi ne enuiĝas pri tio eĉ ludante ĝin sole, do mi supozas ke ankoraŭ ne estas problemo. Oh, ok, do fakte ĉi tiu speciala atako iras tra. Nu, almenaŭ tra bareloj, sed verŝajne tio signifas, ke ankaŭ irus tra malamikoj. Jes, mi povas ataki multajn malamikojn en vico samtempe tiel. Do jen. Ekzemple du. Ok, do mi havas jam tri diversajn tipojn de atakoj. Tio bonas. Fakte mi devas manĝi iomete. Tio donas kiom da poentoj al mi? Estas dekkvin, ĉu ne? Jes, dekkvin. Ok. Alia nekonata pocio. Pomojn, mi supozas, ke mi simple manĝu ĝis mi havas tiom da mia vivo, ĉar mi kredas, ke ne estas maniero alie rehavi vivpoentojn. Kion li volas momenton? Mi unue detruu viajn barelojn, certe vi ne tion ne ĝenos vin. Saluton. Ne estu tima, mi estas nur komercisto. Vi povas preni tion, kion vi bezonas ĉi tie, se vi havas sufiĉe da oro. Ok, kion mi havas? Mi havas 24 horojn, kaj mi povas aĉeti unu el la du pocioj. Kiuj mi denove ne scias kion ili faras, kaj mi ne havas sufiĉe da mono por aĉeti ĉi tiun, kiu donas rezistecon al esti nu glaciita glaciigita, mi ne scias. Mi supozas, ke mi povas aĉeti pociojn, kial ne? Mi ne povas porti tiom. Vere, mi malŝparis monon, krom se mi nun uzas ion. Nu, kial ne, mi uzos unu el la... tio resanigas min post iom da tempo. Ĉu mi povas... ne, mi pensis, ke estas maniero kontroli la mapon, sed eble mi pensas pri alia ludo. Jes, ŝajne ne estas maniero. Sed mi povas iri ĉi tien. Ofte ne estas malfacile trovi la vojon. Oh, li estas forta. Mi ne... preskaŭ tute ne mortis. Ve. Ok, do mi ne forgesu, ke mi havas bumerangojn ankaŭ. Ups. Preske mi uzis la malĝustan butonon. Ŝajne, mi povas uzi tiun atakon. Kiel ofte mi volas. Jen. Ok. Mi volas manĝi. Ĉu ne? Ĉu mi havas pomon? Nu, mi manĝu ĉi tiun. Donas 15 vivpoentojn. Kaj jen jam alia pocio. Ĉu mi ne povas preni ĝin de... mi volis
anstatavigi alian aĵon per ĉi tiu, sed ŝajne mi ne povas fari tion, ĉar mi volas manĝi. Fakte mi povas forĵeti aferojn tiel. Jes, mi memoras nun. Do mi supozas, ke mi devas uzi alian pocion. Eble mi iru al malamikoj, ĉar eble povas helpi min. Ho, tio venenigis min. Venenigis? Ne povas esti venenigi, ĉar... Ho, io aperas. Ho, estas katapulto ia. Ho, denove mi uzis pocion, tion mi ne volis fari, kaj ŝajne mi estas atakata de... Aŭ ĉu mi simple povas ataki aliajn malamikojn per tio? Ŝajne ili simple trafas ĉirkaŭ mi kaj ne faras ion malbonan al mi mem. Do tio bonas. O sed jam estas jam ne plu funkcias. Mi havas la ideon, ke la pocioj kutime temas pri portempaj aferoj, ne longdaŭraj. Jam ne plu estas kanono, goblino, vi ne bezonas preni la kanonbalojn. Ups. Oh, tio ankaŭ interrompas la atakon de la malamiko. Ho, fakte, ŝajne ĉi tiuj sagoj ĉiuokaze faras tion. Ĉar mi rimarkis lastfoje, kiam mi ludis ĉi tiun ludon, ke ofte mi ne povas facile interrompi la atakon de malamikoj, kaj tial mi ne povas facile eviti ilin. Com per simple moviĝi, supozas. Ok, mi bezonas manĝi ion pli bonan, kiel tiu viando. Oh, malĝusta betono. Jes, estas alia pafarko, kaj ŝajnas eble esti pli bona, do mi kontrolu poste. Sed ŝajnas, ke en ĉi tiu ludo la butonoj kiujn oni bezonas uzi estas iom ne tre facile lerneblaj. Ili ne tute havas sencon al mi, sed ne tro gravas, mi supozas. Okej, do ĉi tiu havas pli da defendon kaj pli da atakon, sed havas alian kapablon. Do ĝi ne pafas rapide, sed mi povas uzi shieldon. Jen, mi havas iom da pli da vivo, kaj mi povas fari tion je la komenco de batalo por ne perdi miajn verajn vivpointojn. Okej, do estas pli da manĝaĵoj, kaj ĉu ne? Jes, estas alia nekonata pocio, kaj denove mi ne povas porti ĝin, do mi uzas unu hazarde. Ho, nun mi povas uzi iun alian sorĉon, se mi ne scias kiel. Kaj ĉu jam mi jam ne plu vidas tiun efekton ĉirkaŭ mi, do jam eble ĉiuokaze mi ne vidas malamikojn ĉi tie, do... Ho jes, tio ne plu atakas. Ah, okej. Jen... Bone. Do, vi estas same kiel antaŭe, jes? Jes, nur komercisto, kaj mi nun havas 19 monerojn, do mi povas denove aĉeti hazardan pocion, aŭ mi povas aĉeti ponardon, aŭ manĝaĵon. Mi supozas, ke mi bezonas nenion. Oh, tiu fakte ja estas bona iomete, sed mi ne povas aĉeti ĝin, estas tro multekosta ankaŭ ĉi tiu. Okej, nu, bone, mi supozas, ke mi simple foriru. Do mi preferas la... momenton. Tio ne estas la hundido ĉifoje, ĉu tamen? Mi ĉiuokaze ne vidas ĝin. Ne estas ĉi tiu, kaj tiun mi kontrabatalis dum mia unua ludado, kiam mi ne filmis. Ho, kaj mi havis multajn problemojn pri tio. Jen ĝi kreas etajn ŝlimmonstrojn, kaj faligas multe da danĝeraj atakoj. Mi ne forgesu pri mia
speciala mia shieldo. Jen. Okay. Mi volas esti en sekura loko, sed eble ne plu ekzistas tiaj lokoj ĉi tie. Oh, eĉ tiuj ŝlimoj dolorigas min kiam ili falas. Do mi uzu pocion. Mi nun estas malvarme kaj mi pli facile malvarmiĝas, do tio ne bonas. Mi provu alian pocion. Kion faras tio? Oh, mi havas ŝildon por tio. Oh, kaj mi hazard senintence uzis mian bumerangon. Mi manĝu iomete kaj mi provu denove simple batali, ĉar tiu ĉi afero ne helpis. Eble tiu pocio helpos. Oh, ne, nun mi denove estas venenita. Kaj mi manĝu. Do jen kiel mi neniam povus venki. Oh, fakte tiu... Oh, malĝusta butono denove. Se mi ne atakas, mi certe ne povas venki. Sed mi ja rimarkis, ke la ŝlimoj, la etaj ŝlimoj povas morti pro la rokoj, kiuj la malamiko, la monstrestro faligas. Sed mi jam preskaŭ mortas, kaj la monstrestro ankoraŭ tute ne. Do tio estas problemo. A mi havu ŝildon denove. O, mi ankoraŭ ne povas, tio daŭras plu tre longe. Oh, mi fakte uzu ĉi tiun, ĉar ĝi povas iri tra la malamikoj kaj trafi multege da ili samtempe. Mi de tempo al tempo ŝanĝu de loko, ĉar post iom da tempo ĉiu eta ŝlimo estas en unu flanko, ŝajne. Iru tra ili atakoj. Jes, mi ankoraŭ ne volas iri maldekstren. Ne trafu min. Mi ne plu havas manĝaĵojn, do mi ne povas rehavi miajn hitpointojn, sed mi povas denove uzi la ŝildon. Do tio helpos iomete dum mallonga tempo. Mi volas trafi la monstrestron. Tio, ĝi fakte preskaŭ mortas, sed ankaŭ mi. Do eble mi povas venki. Lasu min trapasi. Ho ve! Ne mortas rapide. Tio ne estas tiel por mi. Ne plu, bonvole. Jes, mortigu la... ne min! Mi preskaŭ venkis, sed ĉi tiu monstresto vere estas multe pli danĝera ol la alia. Ol la hundido. Almenaŭ al mi. Nu, dankon pro via spektado, kaj... ĝis alia epizodo, espereble.